Hai, ini kakak lagi minum jahe loh. Jadi sebelum tidur, mama rutin kasih kakak dan adik minum jahe ya, supaya selalu sehat. Di video kali ini aku mau kasih resep cara membuat jahe atau air minuman jahe untuk menjaga daya tahan tubuh dan juga bisa menjadi obat batuk alami loh. Nah, caranya tinggal pilih aja dulu jahe yang mau kita gunakan untuk membuat minuman jahe ya. Nah, jadi dibersihkan dulu kulit jahe dengan cara seperti ini, atau kalau kalian punya cara lain yang lebih gampang boleh silakan. Kemudian setelah itu dicuci bersih jahenya ya. Oke, bisa berulang kali. Pokoknya pastikan benar-benar bersih, jadi nggak ada sisa-sisa tanah lagi ya. Nah, setelah itu kita iris kecil-kecil atau bisa juga dicincang sekecil mungkin. Jadi nggak perlu pakai penghalus ya, atau juga nggak perlu digiling, nggak perlu pakai blender ya, cukup iris-iris kecil seperti ini saja ya. Jadi cuma diiris kecil seperti ini saja. Kalau sudah, siapkan wadah untuk memasaknya. Nah, kalau aku pakai wadah yang terbuat dari tanah liat. Ini udah sering banget aku gunakan, udah lama banget. Kebetulan kemarin dapat beli yang bagus ya, yang tebal. Nah, kalian bisa pakai panci manapun yang menurut kalian bagus, cocok. Tapi bila perlu ya, khusus tuh masak air jahe, jangan dicampur-campur dengan memasak yang lain ya. Kemudian tambahkan air bersih. Kalau aku secukupnya aja, sekiranya aja. Aku cukup 1 gelas aja untuk sebanyak jahe seperti tadi ya. Kemudian nyalakan api. Nah, ingat kalau misalnya kalian pakai panci seperti aku yang terbuat dari tanah liat, masaknya pakai kompor gas, itu apinya kecil aja dibuat ya, supaya panci tanah liatnya itu tidak mudah rusak dan tidak mudah retak ya. Kemudian silakan ditutup supaya cepat mendidih, karena ini apinya kecil banget, jadi nunggunya agak lama ya. Nah, setelah mendidih seperti ini ya, dia benar-benar mendidih, tapi itu tunggu sebentar dulu, jangan langsung dimatiin. Oke, jadi biar keluar dulu kandungan di jahenya itu bisa keluar ke air ya. Jadi biarkan dulu mendidih sebentar seperti ini, supaya airnya juga menyusut sedikit. Kalau dirasa sudah cukup ya, jadi matikan apinya. Nah, ini bisa cukup untuk aku biasanya untuk 2 hari ya. Jadi kalau udah lewat dari 2 hari itu biasanya dia suka berbuih kayak gitu. Jadi dibiarin aja dalam panci, boleh dipindahkan ke wadah keramik atau gelas juga boleh. Siapkan juga madu yang akan ditambahkan ke dalam air jahe nanti, supaya saat diminum tuh rasanya manis ya. Karena ini rasa airnya ini pedes banget, jadi aku cuma ambil 2 sendok saja, 2 sendok makan. Kemudian aku tambahkan madu. Nah, ini madunya secukupnya aja ya, jangan terlalu manis karena nggak enak juga di tenggorokan. Jadi secukupnya aja, supaya apa? Supaya anak-anak itu mau minum air jahenya, karena air jahe itu pedes. Jadi kalau ditambahin madu kan ada rasa manisnya, jadi pedes-pedes manis, jadi mereka tetap mau minum. Setelah diaduk, madu sudah tercampur dengan air jahe. Sekarang sambil dicicip juga rasanya ya. Jadi kalau terlalu pedas itu bisa ditambahkan dengan air matang. Jadi sambil dicicip rasanya supaya tidak terlalu pedas di lidah anak-anak ya. Nanti kalau terlalu pedas ya, itu anak-anak juga bisa tersedak ya, jadi bahaya juga. Nah, kalau sudah cukup pas, bisa langsung dikasih ke anak-anak ya. Nah, yang tadi malam aku buatnya, dan sekarang sudah pagi, aku seduh lagi nih. Jadi yang semalam aku masak itu aku tetap biarin dalam panci tanah liat tersebut ya, dengan kondisi tertutup ya saat disimpan. Nah, kemudian ini saat pagi hari aku tinggal langsung ambil aja, jadi tidak perlu dipanasin lagi ya, tinggal ambil aja secukupnya, berapa sendok yang dibutuhkan. Kemudian tambahkan madu juga secukupnya. Dan sambil dirasa juga supaya tidak terlalu pedas. Kalau terlalu pedas banget bisa campurkan dengan air matang ya, baru bisa diberikan ke anak-anak.
Nah, air jahe ini bisa kita kasih ke anak itu 2 kali sehari ya. Jadi di pagi hari setelah mereka bangun tidur dan juga di malam hari sebelum mereka tidur. Fungsi dari air jahe ini adalah untuk bisa menjaga daya tahan tubuh ya. Dan juga jika misalnya anak-anak demam, batuk, pilek, itu juga bisa dikasih air jahe ini supaya bisa lekas sembuh. Untuk anak-anak, kita orang dewasa juga bisa ya minum air jahe ini. Jadi kalau sakit, batuk, pilek, demam, itu tidak perlu minum obat lagi, cukup kasih minum air jahe saja secara rutin. Dan kalau lagi demam, itu diperbanyak minum air putihnya juga ya. Jadi aku punya alasan kenapa membuat air jahe ini untuk rutin diberikan kepada anak-anak, karena tahun lalu itu banyak banget berita tentang anak-anak terkena sakit gagal ginjal ya, yang itu disebabkan oleh terlalu berbanyak minum obat-obatan dan juga tidak diberikan melalui resep dokter. Jadi berbahaya banget ya buat anak-anak kalau terlalu sering minum obat, apalagi kalau bukan dari resep dokter. Jadi tinggal beli-beli aja di apotek atau di warung, itu bahaya banget ya. Lebih baik dikasih yang alami saja, aman dan sehat untuk anak-anak juga. Awalnya anak-anakku juga kurang suka ya, jadi menolak diberikan minum air jahe ini karena ada rasa pedasnya tersebut. Tetapi secara rutin aku kasih terus. Jadi mulai dari awal itu sedikit-sedikit dulu, mulai dari setengah sendok dulu, 1 sendok, dan mulai sekarang itu udah bisa sampai 2-3 sendok aku kasih. Dan mereka malah suka, apalagi ada rasa manis dari madu itu mereka suka banget. Oke, sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat ya. Salam sehat untuk kita semua. Sampai ketemu di video selanjutnya.